ФазикӀа кучам лелабар маӀан хӀаьта. Ӏадат да-кх Азхарера мел болчар фазикӀа кучам боаккх. Вот эггара хьалха фазикӀа кучамаш тӀакхе оттадаьр, вот Азхарера Ӏадат да из. Джамал Фарукъ ад-Дакъакъ ал-Азхари яхаш ва. Хьашият ал-Амир Ӏала ал-Джавхара яхаш, Амир ал-Кабир яхаш, малики мазхӀаба волча Азхарера 200 шу хьалха воккха Ӏалам саг ва, Ӏалламату Савичун молла хинна, воккха мухьаддис, факъихӀ, усули волча малики мазхӀаба ва из. Иттихьаф ал-Мурид Ӏала Джавхар ат-Тавхьид яхаш, тавхьид жай да-кх цун, тӀехьа хьашият долча метташка, тӀа Бадр гӀазот дувцача метташка, АллахӀа Къуръан чу цу Бадр гӀазота аз малейкаш дайтар шоана ма йоахий. Малейкаш дайтар, аз шоана 2000 малейк дайтар, цул тӀехьа 3000 малейк дайтар, 5000 малейк дайтар. Вот хьадис хьадоагӀача уж малейкаш ӀажагӀа чолбаш йолаш, говрашта дагӀаш хиннад уж, тханагӀа даь кӀужамаш долаш. Аьлар цу Джамал Фарукъо, иштта хьадоагӀа хьадис хьасан долаш. Вот из сенна даьд уж малейкаш, иштта даьд, адамашта юкъе форма хьакъасташ цу дийнахьа. ХӀана аьлча цхьан малейко лам Ӏоттаеха эскар дохадергда ма дарий, но амма да как адамаш даьхкад уж гӀо де. ХӀана? Пайхамара уллув латтачар Бадр ахӀлой хила. Цу уж малейкаш Бадр ахӀлой чудоагӀаш да. Ераш дӀабаьлча тӀаккха, ераш ба бозагӀа тӀаккха. Бадре гӀазота лаьтта малейкаш яхаш да уж, цӀи хеза, тахан гӀаддаха да уж шоаш. Даьла Элчан Бадр гӀазота лаьтта малейкаш. Наьха хьисапе долаш, нах латтача тайпара латтадаьхкад уж, хьа говрашта дагӀаш, товраш бе доаккхаш, Ӏаламаташ уж хиннай цар. Вот из дакка основани я хьа Ӏаламат де мегаш хилара хьай тайпан, тукхама а, хьай форма а, со Азхаро Ӏаламат яьй. СаӀудерчар шоай Ӏаламат я, Йеменерчар шоай Ӏаламат. Хьо денз бусалба нах моккеш хьайоагӀаш я уж. Цу дешке хьа Азхар алари, хьа Ихван Муслим алари, хьа Саудовский Арави алари, из бусалба нах беккъа йола тоабаш яхилга мишта да из? ХӀана аьлча эггара хьалха тоабаш цӀи тиллар малув? Даьла Элча ва-кх. Ал-мухӀаджирун вал-ансар. Ши тхьамада хержав цо: мухӀаджирий тхьамада, ансарий тхьамада. МухӀаджирий шоай форма хиннай, ансарий шоай форма хиннай, йеменерчар шоай форма хиннай, ахьбар шоай форма, хувца шоай форма пайхамара аьннадац, аьннадац. Вот иштта цу моттиге дар да из, цу моттиге дар. Наьха лоӀам ба из, наьха Ӏадат да из. ШарӀо де ма де аьнна, хьо могадаь хӀама дац, дечун лоӀам ба, ца дечун лоӀам ба. Дар харц хьаде а яхар.